Li nav kolê hên dikir, li nav qumaşî dana bi pê dana. Yanî pê we ser re derdikir. Bes êsta na, êsta ew cîhazan kiriya li nav ew cîhaze dike. A pêşan zehmettir bû. Ewa li emrim hîşta li kesî sar nebû a min ew îşane nekird. Hemû îşin dikird. Felahetîn dikird, heywanên debû, sawarin dikird. Pêşan ew hebû. Sawarin dikird, birûşin dikird, nanin dikird, şerabin dikird. Hemû doşawî tirên dikird, doşawî tû dikeyn. Ew îşane hemû dikin yanî ewanî pêşan êstas dikin. Ema şerabî ê dikin la ta heft salan bimînê ew di hincîneke şerabî baş debît. Êsta ema şerabî nakin wer yekser bifiroşîn. Na walla. Ewî êsta dikin û her yekser eguşin û li nav şûşeyê dikin ewa baş nîye. Êsta kurekanim û kiçekanim, bûkekanim ewan îş dikin. Emin taqetim nemaye bes yanî her emin derêm ewa bikin ewa bikin heta baş dibî çîtin. Erê wela daş denîn heta heft saran ev di hincîneke de firoşîn. Her yekser şerabî nakin ev sareke û bifiroşîn. Na wela. Na wela kes mişkîlê lo me duristî nekirdiye. Ew hende sala eme dikanin heye pêşî hemû şeqrayê dikanin hebû. Kes mişkîlê li me xelî nekirdiye. Na wala. Erê wala me hez dikin bibene derewe baştir e. Yanî ziyatır serfiyatî debîtin. Lêre kim kim serfiyatî heye. Erê wala. Eger yarmetî ême bide. Ema tirê xwe me. Tirê heta biçin bifiroşin bi erjan nafiroşin. Dekeyne doşaw, dekeyne nek ema, alemî dîkeş. Bikene doşaw, bikene mêwêj, bikene şerab, hemû tiştî lê dereçîtin. A, bes eme ê xwe nafiroşin. Ewe çend sar e qet nemfiroştiye. Dekeyne mêwêj, dekeyne doşaw, dekeyne şerab. Ema be yarê xweman e, li çiyayê heytîn, lêriş heytîn. Ema bi xweman îşî pê dikeyn û yanî qazanc dikeyn li xwe heman her digirîn. Tirê yeka naçîn bifiroşîn. Na wela. Qet nemfiroştiye li êsta û li pêşê êsta jî.